hunnik pappi ja suitsev kinnisvara. Sooman ja Vatsel, ausalt ja otsekoheselt kinnisvarast. Tere kuulamast uut podcasti nimega Hunnik pappi ja suitsev kinnisvara. Mina olen Peep Sooman, Pindi kinnisvara müügipartner. Ja tere ka minu poolt, mina olen Kätlin Vatsel, LHV eraisikute finantseerimise osakonna juht. No kui me seda nime panime, siis oli huvitav arutelu, et äkki peaks hoopis vastu pidi olema, et mitte hunnik pappi ja suitsev kinnisvara, vaid suitsev papp ja... Meil oli vist peoteis sente ja ruutmeeter maade. ja erinevad versioonid käisid läbi. Igatahes jah, selle pealkirja mõte ei ole see, et kas nüüd papp suitseb ja kinnisvara on hunnikutes või kinnisvara suitseb ja papp on hunnikutes, vaid kogu selle podcasti mõte on see, et me tahame anda edasi otse ja ausalt informatsiooni kinnisvaraturu kohta ja kinnisvaraturuga seotud rahandusküsimuste kohta. Ma arvan ka, et täna sellist formaati ei ole, kus saaks võib-olla sükseid aktuaalseid teemasid suhteliselt kiiresti kommenteerida siis turu osaliste poolt ja kuulajad saaksid siis ka arvamust avaldada ja võib-olla meile ka saata küsimusi teemasid, mida siis soov on, et millest me arutaksime või räägiksime. Me panimegi ju paika ka sellise kondikava või saate formaadi, et kõigepealt me alati käsitleme paari päevakajalist uudist või päevakajalist teemat ja siis lähme päeva põhiteema juurde. Noh, etteruttavalt ütleme ära, et tänane päeva põhiteema on intressiralli, eelkõige siis loomulikult pankade eluaseme laenude intressiralli, aga sinna me veel jõuame. Uudiseks me valisime täna kaks huvitavat fenomeni, mis on käinud meediast viimastel päevadel väga äkiliselt läbi. Esimene neist on see nii-öelda pommuudis, et kinnisvara arendaja ÜIT lasi kõik oma portfelis olevad uute korterite hinnad alla. Ja teine uudis on siis Narva linnas pakkumiste arv kasvas oluliselt. Et prooviks siis kommenteerida meie vaatest, et mis tundeid ja mõtteid need uudised meis tekitasid, aga alustame võib-olla selle üüdiga, et mis see aasta oli, miks see uudis üldse nii märgiline on, ongi see, et eelmisel finantskriisis nii-öelda ÜIT oli siis esimene arendaja, kes lasi samamoodi oma arenduste linnad alla. Mis sina mäletad võib-olla täpsemalt? No ma mäletan seda jah, noh, need, kes on kinnisvaraturul pikemalt olnud, mäletavad, et tõesti see, millega ÜIT või ÜIT või ükskõik, kuidas me neid hääldame, eks, et millega nad hakkama said, see oli noh, tõeline nagu revolutsioon. Nad turg jooksis kinni loetud nädalatega, sest maailma rahandus ja rahastus sõna otseses mõttes katkes ja 2009. aastal tuli ÜIT, lasi kõikidel oma portfelli objektidel hinnad seal 20-25% võrra alla ja see tõmbas kogu turu kaasa, sest ÜIT portfell oli toona nii suur, et kui keegi veel tahtis müüa, siis sul ei olnudki valikud, sa pidid selle mänguga kaasa minema. Noh, takkajärgi võib öelda, et ÜIT tegi targasti, sest ta ennetas seda suurt turulangust ja lõptulemusena nemad korjasid raha turult ära ja kes ootama jäid, pidid hiljem müüma oluliselt odavamalt. Et ÜIT toonad nagu tegi väga targalt. Noh, täna on selles mõttes turuolukord natuke teissugune, et arendajad on hindu reguleerinud viimased aasta poolteist, lihtsalt ilma suurema kärata. Tasapisi on nokitsetud niimoodi. Kas pakutud lisandväärtust või on lihtsalt natukene hinnakirju reguleeritud ja ma vaatasin ÜIT portfeli sisse ka, et nendel arendustel, mis täna alla hinnatud on, et nega neil sellist väga suuret varasemat korrektsiooni ei olnud. Aga just nimelt see märgilisus, et noh, minul oli esimene emotsioon kohe, et oi pagan jälle ÜIT, no mis siit tuleb, et noh, tuli raadioreklaam, sõitsin autoga ja tuli raadioreklaam, et välkmüük.
varem oli see , et pani paik tasuta või parkimiskoht tasuta ja nüüd tuli ühite välkmüük . mul oli kohe nagu juuksekarvad püsti , et ohoo , mis siit nüüd tuleb , eks . aga me pigem sellist nagu käiku ootasime nagu eelmisel aastal , et noh , et kas tuleb see keegi , kes teeb seda , julgeb seda teha , tal on vajadus seda teha , et sellel aastal selles mõttes võib-olla ajastus oli natukene nagu naljakas , aga noh , märgiline on ta selle koha pealt , et tegelikult ju ükski arendaja sellisel kujul ei ole seda teinud selles praeguses olus . nõus , et tegelikult täna ongi noh , ainus paralleel selle eelmise kriisiga ongi see , et seda jälle tegi ÜIT , eks ju . aga mm-hmm. aga tegelikult ÜIT tegi , eelmine kord ta ennetas , seekord ta on nii-öelda järeljooksik , et ta kui teised olid juba , on juba ammu oma hindu korrigeerinud , siis ÜIT nüüd tegi suure pauguga järgi , aga selles osas sul on õigus , et kõik on niimoodi üsna väriseva käega neid muudatusi ja oma kampaaniaid teinud , eks ju , et valitud korteritel -5000 ja köök hinnas ja kui nüüd on garderoobiga kapid ka hinnas ja nüüd on koduloom ka , kodulooma saad ka kaasa , on ju . et noh , niisugune nagu , niisugune kuradi poolpehme turundus , et see on , et tegelikult nagu tohutult muretsetakse selle üle , et mida minust arvatakse , kui ma hinna alla lasen ja pigem nagu näidatakse neid hinnaalandusi sellise noh , ettevaatliku sellise korrektsioonina . aga nüüd tuli ÜIT jälle , nimetas asju täpselt õige nimega , välkmüük , kõik , välk ja pauk , noh . kogu lugu , kõik hinnad alla , on ju . et selles mõttes jah , see on nagu väga tuttav tunne . just  ma arvan , et inimeste vaates see on ka kindlasti hästi positiivne , sest et uusarendused viimase paari aastaga ikkagi läksid väga kalliks , et mäletan nii hästi , teatrimaja tuli müüki äkki 2021 või ? noh , ikkagi selline nagu preemium ja see kruutmeetri hind oli 4000 millegagi ja see tundus nagu röögatult kallis . ja siis vaatame , kuhu me nende nii-öelda preemium uusarenduste ruutmeetri hinnaga tegelikult nagu jõudsime , et seal müüdi siis kohati äkki kuni 10 000 või ? Kuni 10 000 ja natukene isegi on , mõni korter on meil isegi üle 10 000 ruutmeetri on müügis , jah . aga preemiumi puhul 7-8 pole mitte mingisugune ehk 4 on nagu väga soodushinnaga täna saada . 4 on äärelinn või linnaäär . just mm-hmm. et tegelikult ju meie inimesed tahavad osta vara , mis on nii-öelda ökonoomne , uus , nii edasi , aga täna ta on muutunud ju paljuski kättesaamatuks . ühelt poolt see , et kinnisvarahinnad just uusarenduste osas tõusid nii kõrgele , teiselt poolt intressimäärad läksid nii kõrgeks , ehk et seda me näeme ka ju , et see nõudlus selle uusarenduse järgi on ikkagi väga väike . Nõudlus on langenud oluliselt ja ega siin ongi nagu kaks varianti . noh , me võime neid köögikapi ja garderoobikapi lugusid nagu rääkima jäädagi , tegelikkuses on kaks stsenaariumit . Kas inimeste maksevõime järsult tõuseb või varade väärtused liiguvad tagasi sinna , kus nad paar-kolm aastat tagasi olid , eks . et kumb nüüd nagu see kiirem moodus on , selge on see , et või hübriid . jah , aga alustame sellest esimesest otsast , et noh , kumb üldse kiirem on , et see , kui me võtame esimese otsa kõigepealt , ehk inimeste järsk maksevõime tõus , sellel on väga selged mingisugused eeldused . kas raha hind odavneb märkimisväärselt väga kiirelt või inimeste sissetulekud suurenevad märkimisväärselt ? ma arvan , see raha hind selles mõttes ei mängi siin rolli , et need arvutusloogikad ei muutu , et siin pigem peab see inimeste nii-öelda see , mis ta kalkuleerib , et palju mu laenumakse hakkab olema , on ju . et kui see läheb soodsamaks , siis tal tuleb nii-öelda uuesti usk , et okei , ma võin endale lubada seda kallimat vara , sest ma näen sellel nagu suuremat perspektiivi ja nii edasi . et ma arvan , see raha hind selles mõttes ei muuda , pigem see kindlustunne ja sissetulekute suurenemine . kas sa tõesti usud , et kui Euribor ei kuku uuesti nulli , siis see ei muudaks turul midagi ? mina usun , et muudaks . Ta muudab kindlustunde osas , ta ei muuda see pankadel seda , kuidas me arvutame , palju klient laenu saab . Panga matemaatikat ta ei muuda , aga kliendi käitumine muutub . jah , sellega ma olen nõus . Või teine pool on siis see , et hinnad tulevad taskukohasemaks . tundub nagu kuidagi loogilisem . jah . sest täna päriselt ei saa ju enamus turuosalisi , sealhulgas arendajaid ise , ei saa ju lõpuni aru , miks
ei võiks olla varade väljamüügi hinnad samal tasemel, mis oli 22 esimene pool või 21 aastal. Vaata, eks seal raske on nagu alla tulla, et mina ei tea täpselt... Emotsionaalselt kindlasti. Jah, emotsionaalselt on ja. Et mina ei tea nende sisendite, nagu kui palju need sisendid siis kallinenud on või ei ole, et aga ma arvan, et see emotsionaalselt ongi raske alla tulla. Alati on raske asja müüa odavamalt, kui sa oled ise maksnud sellest ka palju on ja. Loomulikult, aga noh, tegelikult seda marginaali mänguruumi õnneks täna on arendajatel ja need arenduse, need marginaalid on piisavad, et arendajatel ei juhtu midagi, kui nad tänaste allahindlustega oma korterid välja müüvad. Et neil ei jää kellegi ees võlgu, nad saavad oma raha tagasi ja noh, kui väga vaja on, küllap nad suudavad näpistada sendi või kaks veel sealt. Pigem on küsimus selles, millise vara puhul seda on vaja teha, millise puhul ei ole, sest nii nagu ikka kõikide kaupadega on mõnda asja, sa pead otsima tiku tulega taga, mõnda on liiga palju turul ja seal, kus on konkurents tihe, nagu näiteks võtame kas või selle Haabersti ringristmiku ümbruse, eks ju, kus on arendus otsa, kus on siis ka see meie tänane üks teemadest see ÜIT arendusobjekt, eks. See siis seal ei olegi muud valikud, kui hindadega kiirelt alla tulla, sest vastasel juhul konkurent tuleb omakorda alla. Ja nüüd hakkab tekkima, ilmselt hakkab seal piirkonnas omakorda kerge ahelreaktsioon tekkima, sellepärast, et vastasel juhul keegi jääb nii-öelda liiga viimaseks või liiga taha, et ta ei suuda enam konkureerida ja ta ei saa müüa. Jaa, klientide mõistes on see kindlasti selline hea piirkond, et kellele see natukenegi huvi pakub, et valikut on palju, kauplemisruumi ilmselt ka, et käia ja vaadata ja välja valida täpselt sobiv kodu. Mis me nüüd siis selle teema lõpetuseks ütleme, et minge kõik Haabersti ringristmiku ümber kauplema või? Ma arvan, selle teema lõpetuseks võiks seda öelda, et kui see, nii-öelda me alustasime sellest pealkirjast, et kui see esmapilgul siis eelmist kriisi mäletad, nendele, kes siis mäletavad väga hästi seda eelmist kriisi, tundus võibolla selline nagu deja vu, et ma arvan, et see keskkond on tegelikult hoopis teine, et ja need detailid on teised, et ma isiklikult ei usu, et me näeme nagu samasugust tumepalli efekti. Jah, ja see haakubki meie pealkirjaga, et hunnik pappi, sest erinevalt eelmisest kriisist raha pole meil hetkel kuskil kadunud. Ei ole. Võtame teise teema. Ida-Viruma ja Narva linn. Ja põnev. Väga põnev. Missuguseid tundeid sinust tekitas see uudis? No minus ei tekitanud ta mingid erilisi selles mõttes uusi tundeid, et minul see statistika jookseb kogu aeg sisse. Ja ma olen näinud juba kuude kaupa, kuidas pakkumiste arvud tõusevad kõikides suuremates linnades sealhulgast Narvas, aga tõesti Narva paistab silma sellega, et alates aasta algusest on pakkumiste arv tõusnud, korterite pakkumiste arv, ainuüksi Narva linnas on tõusnud 50%. Poolteist korda, noh, see on märkimisväärne ja arvestades selle linna aktiivsust ja noh, ma pean silmas siis turu aktiivsust, eks me siis näeme, kuidas turg selle ülepakkumise vastu võtab, et tehinguid tehakse seal linnas vähe ja iga lisapakkumine annab tooni. Ma vaatan pigem alati, nagu proovin puude taga metsa vaadata, et mis selle asja taga on. Noh, esiteks Narvas tõusid küttekulude hinnad märkimisväärselt. Nii märkimisväärselt, et igasugune teise, kolmanda või neljanda korteri pidamine muutub ülikoormavaks. See mõjutab lisaks tõusnud euriborile ja kõikidele muudele maailma hädadele on ju suurenenud küttekulud ka selgeks selliseks piduriks üürijäri ajamisel ja nii edasi, et igate pidi see nagu mõjutab. Nüüd tegelikult me ei saa üle ka ümber sotsiaalmajanduslikust faktorist, et mitte ainult Narva linn, vaid tegelikult väga suur osa Ida-Virumaast on peale Vene agressiooni ja seda, kui noh, põhimõtteliselt NATO ja Venemaa vaheline piir, see on otses mõttes nagu kinni keerati, eks ju. Ida-Viruma on selgelt kõige suurem kaotaja olnud, sest sealsed kohalikud elanikud
neil on pool peret on Vene Föderatsioonis, Narva on ju oma olemuselt tegelikult kaksiklinn, eks? Narva, Ivangorod, Narva, et see, et nad ei ole nii-öelda halduslikult ühendatud, et need ühendab üks sild, noh, see on nagu tehniline nüants, eks ju, pool peret elab Narvas, pool elab Ivangorodis ja nad tegelikult toimisid kogu aeg ühtse kogukonnana, seni kuni viisad olid olemas, eks, nüüd seda enam ei ole. See kogukond ei saa üksteist toetada, see kogukond ei saa, isegi kurat, varimajandust ei saa enam korralikult viljeleda, noh, Venemalt ei saa isegi noh, salasigarette tuua vaesekesed, noh, aga see tegelikult mõjutab kõik inimeste maksevõimet. Ehk siis, et mida ma väidan on see, et tegelikult on Ida-Virumaalastel ja Narvalastel üldse, nemad on väga suured kaotajad hetkel. Ja nüüd kui veel kõik need küttearve probleemid, mitte probleemid, aga noh, küttearve tõus tuli juurde ja tegelikult noh, need kommunaalkulud on ka teistes Ida-Virumaa linnades on väga suureks probleemiks. Näiteks Kohtla-Järvel on üüratud küttekulud osades majades. Et see nagu puhub seda Ida-Virumad veel rohkem laiali, veel rohkem selliseks tühermaaks natukene. Inimesed lähevad sealt ära, ütlevad, siin ei ole enam mitte midagi teha. Ma tahan tulla Tallinnasse, Tallinnas on tööd, Tallinnas on elu, Tallinnas on äri. Mulle tundub, et see Narva nagu kinnisvara turu vaatest võib saada just tegelikult nagu hästi põnevaks piirkonnaks. Sest et erinevate, nii palju kui ma olen lugenud, erinevate Euroopa fondide toel järgmise 5 aasta jooksul sinna on planeeritud üle 600 miljoni investeeringu, 1000 töökohta. Keelereformiga seonduvalt läheb sinna sadu õpetajaid. Et, ja teiselt poolt mulle tundub, et äkki see nii-öelda kontingent on nagu vahetumas. Et see, kes seal on nagu nüüd aastakümneid nagu elanud, see, mida sa kirjeldasid, kus nende elu sellisel kujul ei ole enam võimalik, ja teiselt poolt sul tulevad nagu ühel hetkel mingisugused investeeringud uued tuuled peale, et siis seal vahepeal võib olla nagu väga põnevaid selliseid ostukohti investoritele. Ma olen nõus. Sinna ma tahtsin ka jõuda, et tegelikult nagu igal medalil on kaks külge, on ka igal sellisel hääbumisel või ajutisel hääbumisel kaks külge, et lisaks kõikide nendele investeeringutele noh, alustame ka sellest, et iga sõda lõpeb ükskord. Loodetavasti. No siiamaani on ajalugu näidanud, et iga sõda lõpuks lõpeb, eks ju. Mitte ükski inimene, sealhulgas Vene Föderatsiooni ainuvalitseja, ei ole surematu. Ehk siis, et ühel hetkel logisevad asjad ühel või teisel moel nii uuesti paika. Ja see tähendab seda, et see saab olema Ida-Virumaale uus märkimisväärne võimalus. Lihtsalt, noh, eks loomulikult kurb on kõrvalt vaadata, mis moodi üks imekaunis piirikond kokku vajub. Sest Ida-Virumaa on imekaunis koht. Aga ma olen suga nõus, et seal on praegu on sellised investeeringu kohti ja üldse võimalusi positsiooni võtmiseks on ja kindlasti tuleb juurde. Et võibolla see nad ei pea olema nagu Narva linnas. Need vanad kortermajad, kus on väga kõrged küttearved. Aga kui me vaatame Narva Jõesuud, mis on juba täna väga kallis, eks ju, lähme mööda seda pankrännikut edasi, seal on väga palju väga lahedaid seksikaid kohti. Ja kui praegu on turg surve all, siis tont teab, mis seal niimoodi näppu võib jääda, et seal kuskil aseri külje all merevaatega krundikesed, mis ootavad detailimist ja võibolla 10, võibolla 20 aasta pärast uusi elanikke, nii et pikaajalise positsiooni võtmiseks on Ida-Virumaa igal juhul väga huvitav koht. Ja teine pool on see, et ega see vana elamufond, mis seal on ja ma saan aru, et seal praegu nii-öelda uus arendusi tuli alles esimene või üle, ma ei tea, mis aja, et sa ilmselt tead paremini. Ja seal midagi on olnud nipet-näpet, jah, aga nad on kõik väikesed, enamus on väikesed asjad või olemasolevate majade rekonstrueerimised. Just, aga see vana elamufond, selles mõttes midagi peab sellega igal juhul saama, et praegu on ju nii-öelda väga erinevaid neid toetusmeetmeid renoveerimiseks selleks, et meie nii-öelda siis kodud muutuksid jätkusuutlikumaks ja oleksid ökonoomsemad ja Narva on kindlasti, ma arvan, oma renoveerimiste osas noh,
teistest oluliselt nagu maas . Et noh , me saame näha ka , kuidas need arengud selles osas on , et ma ei usu , et seal on nii , et lükkame buldooseriga vanad maha ja hakkame ehitama , et midagi ju nende osas hakkab ka nende osas saama . jah , see on kõva väljakutse muidugi , sellepärast et vaata nende Tallinna magalate renoveerimine oli lihtne . Et tegemist oli standardmajadega , standardsete majadega . Et Narva linn ju ehitati peale sõda täiesti uuesti üles . ehk siis seal on väga palju seda Stalini-aegset elamufondi , kus iga maja on täiesti erisugune ja see rekonstrueerimine läheb kindlasti , ja renoveerimine , et see läheb kindlasti oluliselt kallimaks kui standardmajadel , aga tulemus on ka selle võrra kindlasti palju vägevam . Aga jah , et see Narva uudis silma meil kargas , et pakkumiste arv on väga suureks läinud ja inimesed pagevad Narvast ja Ida-Virumaalt , et jah , noh , see on selline ajastu märk , mis meil siin muud konstanteerida , et ootame ja vaatame , mis saama hakkab , et ega Narva ja Ida-Virumaa pole ainsad , esimesed ja ainsad sellised noh , muredega piirkonnad Eestis , eks ju , et samamoodi me võiksime sama kurva loo rääkida Valgamaast , mis on ju tegelikult tühjaks jooksmas ja võib-olla tasubki siin sellele Narvale punkti panna või ? Jaa , ma arvan ka , et lõpetame selles mõttes positiivse noodiga , et iga selline sündmus või mis me siis kirjeldasime , tegelikult loob võimalusi , et saame näha , et millised need võimalused siis olema saavad . kõlas üsna esoteeriliselt . Et iga sulgenud uks avab uue või nii ta ju on . Üsna õudselt kõlab , lähme parem oma põhiteema juurde . No nii . intressiralli . Mis sind huvitab ? ei , mitte mind , lugejaid , et me tuletan meelde , 4 aastat tagasi oli pankade keskmine laenumarginaal , ehk see , mille pangad lisavad Euriborile , oli 2,5 . jah , 2,4 , 2,5 . Eesti Panga andmetel oli 2,5 . Ta alates 2014. oli ta stabiilselt kuskil seal ühes augus . Ja see lõppes aastal 2020 oli veel 2,5 ja siis ta hakkas vaikselt tirinal alla tulema . Nüüd praegu on meil see keskmine marginaal 1,5 . Plus Euribor , mis enam ei ole null , vaid on ligi 4 . no see 1,5 arvestab neid kampaania intresse , et ma ütleks , pigem on see ikkagi niisugune 1,6 , 1,7 . no Eesti Panga keskmine on 1,5 . just , aga see arvestab lühiajalisi kampaania intresse . aga need on osa statistikast , eks ole ? nii , statistika on õige . jah . Ühesõnaga , intressimarginaalid on alla tulnud , sellel on oma põhjus , eks ju , et Euribor on tõusnud , pangad on Euribori tõusust tegelikult kasu saanud , alustaks sellest , et mina ka ei lõpuni ei tea , no okei , ma enam-vähem tean , aga et äkki sa kätte palun seletaks meie kuulajatele lahti selle kõigepealt , et kuidas Euribor kujuneb , miks ta tõusma hakkas ja kuidas Euribori tõus pankadele täna kasulik on ? jaa , see Euribori seletamine , see on üks hästi raske ülesanne , et ma olen üritanud seda teha , aga ma ikkagi mulle tundub endale , et ma jään keeruliseks , aga ma proovin seda teha nii lihtsalt , kui ma saan , ja sina võid oma sõnadega kokku võtta , et kuidas sa must aru said , et mis Euribor siis ikkagi on . mina ju tean . jaa , aga sa suudad seda võib-olla lihtsamini edasi anda kui mina , et ma ikkagi mingil hetkel tunnen , et ma lähen keeruliseks . no hakkame algusest pihta , hakkame pihta , et Euribor on siis sisuliselt Euroopa pankade omavahelise laenamise intressimäär . nüüd , kus seal pilti tuleb Euroopa Keskpank , me räägime kogu aeg , et Euroopa Keskpank muudab intressimäärasid , ongi see , et nende Euroopa pankade vahelises laenamises on Euroopa Keskpangal väga suur roll , mistõttu nii-öelda tema kehtestatud intressimäärad mõjutavadki väga otseselt seda pankade omavahelise laenamise intressimäära , mis on siis nii-öelda Euribor  üsna keeruliselt selles no, vot ! jaa , tegelikult kas pole mitte nii , et Euroopa Keskpank määrab oma hoiuse intressi ? nii ? Euroopa Keskpank ütleb nii , kui te toote raha mulle , siis me maksame teile 1% aastas . no antud juhul siis ma ei teagi , mis Euroopa Keskpanga intressimäär praegu täpselt on , ta ju ei võrdu Euriboriga , eks ju . jaa , ta ei võrdu Euriboriga . ta vist 3,75 või peast jään praegu vastuse võlgu . vahet ei ole , ei olegi nii suurt vahe , on ju . igatahes , Euroopa Keskpank määrab oma hoiuse intressi ja
ja pangad, kes omavahel arveldavad, nemad valivad, kas nad laenavad raha teisele pangale, mõnele teisele suurele või hoiavad seda siis Euroopa Keskpangas. Täpselt nii. Just. Mis tähendab seda, et kui Euroopa Keskpank tõstab hoiuse intressi, siis sellega pankade vahelised laenuintressid ka tõusevad automaatselt. Just, kuna väga palju see ringlebki see Euroopa Keskpanga raha. Et see tõttu ongi seal nii üks ühene seos. Just. Aga no ma ütlesin, ma ei oska seda lihtsasti seletada. No aga me semmist enam vähem kahe peale nagu kokku möksitud selle, eks, et kuidas Euroopa Keskpanga hoiuse intressi poliitika mõjutab siis pankade omavahelist laenuintressi ja mismoodi ta siis lõpuks mõjutab minu ja sinu ja kümnete või sadade tuhandete eestlaste igapäevast laenumakset. Just. Nüüd Euribor on üks lihtsalt ju nagu nähtus. Elamus inimeste jaoks on Euribor selline tige looma ja loom, kes on saanud nagu kuidagi välja puurist ja siis on rahakoti kallale tulnud. Või nagu koid, kes tulevad ja rahakotis nagu augud teevad ja raha tähe seere numbrid ära söövad, nii et need kasutus kõlbmatud on. Aga et tegelikult, kuidas see Euribor üldse nagu tekkis meil laenulepingutesse? Kuidagi on ta Baltimaades, Soomes ja vist oli kas siis Hispaanias äkki ka või oli, või mingis riigis veel ja üsna vähestas Euroopa riikides on tegelikult Euribor laenumaksetena või tähendab nii-öelda laenulepingutes sees. Jaa, et selles mõttes see turu praktika on erinev, et kellel on nii-öelda Euribor, ehk siis kas siis 3, 6, 12 kuulise nii-öelda perioodi tagant muutub siis see Euribor või on nii-öelda fikseeritud intressi määr, mida ei nimetata, mis ei ole enam Euribor ja siis see fikseerimise periood on erinev, et kellel on 5, 10, seal võib-olla üksikutel näidetel on pikemad perioodid ka. Aga kuda moodi need pangatel sellest Euribori tõusust kasu saavad? Või neil ei ole nagu likviidsuskriisi, eks ju, et neil oleks vaja kogu aeg nagu sisse tuleva raha eest peale maksta, ehk siis põhimõtteliselt see, mida laenumaksed täna maksavad, nad ikkagi väga palju maksavad selle Euribori otse pangale ja see raha jääb pangale. No päris nii ei ole, sellepärast, et mida pank välja laenab, on hoiustajate raha. Ja. Ehk siis nii-öelda hoiuste intressid, tähtajaliste hoiuste intressid, ja Euribor, neil on nagu väga otsene seos, et kui nüüd Euribor tõuseb, et kust see pank võidab, on see, et tähtajaliste hoiuste intressid nii kiiresti tõusma ei hakka, et kui me võtame selle viimase tsükli, et Euribor tõusis muidugi väga kiiresti ära. Tähtajalised hoiused tulevad alati viit ajaga järgi. Et see on see tsükkel, kus pangad nii-öelda võidavad selle vahe osas, aga nii-öelda, kui me läheme järgmisse tsüklisse, kus Euribor hakkab kukkuma, siis tähtajaliste hoiuste intressid ei kuku nii kiiresti, kuna kliendid tavapäraselt siis hoiustavad sellise aastase pikkuse perioodiga. Või kahesega isegi. Jah, või kahesega. Uh-huh. Et seal nii-öelda pangad on jälle need kaotajad. Et see sõltub, et missuguses tsükli osas me vaatame seda. Kas pank ei olegi nagu kasiino, et võidab alati või? Vist ei ole, jah. Küsimus on see, et kuidas sa nii-öelda seda finantsjuhtimist siis teed, et kust sa võidad ja kust sa kaotad, aga noh, selge on see, et selles viimases tsüklis, kuna Euribor nii kiiresti tõusis, siis seal oli pankadel see võidu moment. Okei, lähme sellest igavast pool makrojutust nüüd nagu siia pärisellu, et kahe poole pealt on kukkunud keskmine eluasemelaenu marginaal 1,5 peale, arvestades 1,6 nagu ja 1,7 parandan siin. No täna välguvad ka 1,3 ja isegi laualt ka 1,2 pakkumised juba, nii et las see Eesti Panga 1,5 ka keskmine jääda. Okei, need on kampaania pakkumised, millest sa räägid. Mis siis? Aga ta on ju osa turust. Jah, ma olen nõus. Et okei, Euribor võimaldas seda langetada, aga tegelik vajadus oli ju hoopis mujal. Vajadus oli ju hakata laenusid välja andma, või tähendab, vajadus oli laenusid edasi välja anda, pakkuda inimestele võimalust refinanseerida oma laenusid, konkurents läks tihedaks, sest nõudlus langes, tehingute arv on ju kukkunud, inimesed enam ei mängi nagu seda 24-7 kinnisvara monopoli, eks ju, et tegeletakse ka keevitaja on tagasi keevitama läinud, poemüüja on tagasi poodi kassasse läinud,
ja nii edasi. Et, et enam ei ole nagu see kinnisvara äri ei ole nagu prioriteet, nagu ta vahepeal oli ja sellest tulenevalt on noh, kõik need sündmused, mis me siin aset on leidnud, eks, et nende tulemusel tehingute arv on langenud ja pankade põhiäri on ju raha välja laenamine. Mis siis, et pankade kasumaruannetest võib välja lugeda, et lõviosa kasumist on teenustasudest hoopis. Aga põhiäri siis ka raha välja laenamine. Nüüd kui turg on kitsaks läinud, klienti on väheks jäänud, nüüd hakatakse võitlema selle kliendi nimel. Üks kliendi nagu võitmise võimalusi on intress alla lasta. Hakata siis nagu intressidega mängima. Et kui kaugele nüüd me lähme, 2,5 pealt on 1,5 peale juba kukkunud, ma mäletan, et eelmise kriisi ajal me nägime ju mingit 0,4 pakkumisi isegi. Kas me nüüd see hooaeg ka näeme 0, midagi 0,ga? Väga hea küsimus. Sul on täiesti õigus, et ega selle intressi ralli peamine põhjus on ikkagi peitub konkurentsis. Mm-hmm. Et mitte selles Euriboris, vaid konkurentsis. Ja mis selle konkurentsi tinginud ongi see, et kui tehinguid on oluliselt vähemaks jäänud, teisest küljest on tulnud juurde väikese ja ambitsioonikaid pankasid, kes sellest pirukast ka oma osa tahavad võtta. Seega konkurents ongi hästi tihedaks läinud ja võib-olla just, et see nii-öelda üleval olev Euribor on andnud mõne võrra lühiajaliselt võimalusi teha selliseid kampaaniaid, kus nagu sa nimetasid, et see intress ongi võib-olla 1,35 mingisugusel perioodil selleks, et seda klienti võita. Mina olen näinud pakkumist 1,2. Mina ei ole. Mina olen. Ja sulle ei näita konkurentid kõike. Kliendid ikka räägivad. Et ma arvan, täna pank, sul on õigus, et see intressi rallit ja seda kodulaen panga jaoks on hästi oluline toode, sellepärast, et keskmine kodulaenu periood on kuskil 10 aastat. Ehk et see klient on 10 aastat, no 7-10 aastat, selle panga klient. Ja kuna meie turupraktika on see, et kodulaenu valides... Ootame korra sega vahele, mitte tähendab keskmine kodulaenu tagasimakse periood on 10-10 aastat, aga tegelikult eluiga. Laenulepingu tähtaega on keskmine ju palju pikemaks. Jaa, lihtsalt et... inimesed vahepeal juba vahetavad ja siis on nagu ühe lepingu eluiga on lihtsalt 7-10, mitte tähtaega. Just loogika on selles, et kliendid võtavad ikkagi peaaegu maksimaalseks perioodiks, et kuumaks oleks mõistlik, aga inimese elutsükk kui me jätame need buumid välja, siis vahetatakse kodu võib-olla 3-4 korda. Ja noh, kui sa 3-4 korda korrutad 30-ga, et siis ei tule välja. Sa oledki, kõigepealt oled laps, siis vahetad 3-4 korda kodu ja siis oled surnud. Ja, et see keskmine tegelik eluiga on kuskil 10 aastat, seega see klient ja Eesti inimene valib oma kodupangaks selle panga, kus ta kodulaen on. See pangad nõuavad seda ju. Nii jana. Ma arvan, et see on nii jana, aga see on jäänud nagu sisse ja see on ka võib-olla hästi loogiline, et see on selline pikaajaline, oluline, suur toode ja sa tahad seal ka arveldada ja võib-olla muid tooteid kasutada. Ehk siis tulles tagasi selle juurde, et pankade jaoks on väga oluline toode, tehinguid on vähem ja nüüd ongi, nii-öelda, kuidas me neid kliente siis võidame, et see intressi langetamine on nii-öelda ühelt poolt siis tekitanud sellise nagu kodulaenust teinud nagu selle võtmetoote, et kuidas see klient saada. Aga ma arvan, et kui see küsimus on, et kas me näeme nagu 0, intresse, et see matemaatika seal ei tule välja. Et isegi kui me neid, ma ei ütle, et me neid ei näe kampaania korras, aga siis see teiselt poolt kuskilt võetakse tagasi. Ehk et isegi kui see intress on mingil hetkel 0, ja sa nagu ise ütlesid, et pankade kasumiaruandest on hästi näha, et mis on teenustasude osakaal on ja et siis üha olulisemaks tulevikus võib saada see tervikvaade. Ehk et jah, ma saan selle kodulaenu intressi sellise numbriga, aga mis on minu arvelduskontotasu, kui palju ma maksete eest maksan, ehk et sellised põhitooted, mida klient vajab, et mis nende hinnad saavad olema? Sa räägid nii nagu pangad võtavad nii kõik kohe kui tagasi. No lihtsalt, ütleme nii, et see matemaatika peab välja tulema, et keegi ei anna sulle alla oma hinna, ei müü tooteid, et noh, sina ka ei tee ju, ei müü kinnisvara niimoodi, et sa maksad klientidele peale selle eest või siis 0 vahendustasuga. Ei, raske on, jah. No just. Väga raske.
aga mis on üldse tegelikult pankadel need võimalused, et hea küll, laenulepingu tasu, millega meelitada, eks ju. Täna kõik suuremad pangad on tasud juba ära kaotanud, olgu kampaaniavormis või mitte kampaaniavormis, aga need laenulepingu tasud on üsna nulli lähedal igal juhul. Siis on loomulikult eluasemelaenu intress, siis on veel seal mingisugused paketid täpselt, ja kontod ja maksed ja kaardid. Ühesõnaga pudinad niimoodi kõrvalt vaataja jaoks. Et ega tegelikult tavatarbija jaoks ongi ainsana aru saada intress. Jaa, täna kindlasti, jah. Ega seda teavitustööd sa ju ülikiirelt ära ei tee, eks siis mina väidan seda, et mina usun, et me ei näeme vahet ei ole kampaaniakorras või mitte. Ma ei teagi, miks sina tahad eristada kampaaniakorras hinda, mitte kampaaniakorras hinnas, sest kui me võtame meie esimese teema, eks ju, selle ÜIT hinnaalanduse, ega kas kampaaniakorras müüdud või mitte kampaaniakorras müüdud, statistikasse nad lähevad ikkagi nagu selle reaalse tehingu hinnaga. Selle kuu statistikas just, et kui me vaatame seda, et mis see siis nagu tegelik keskmine on. Ja ka selle aasta ja kogu perioodi, kuidas sinna perioodi jääb, eks ju. Ma ei tea, mulle tundub selles, et see on nagu lühiajaline, et kui me kampaania korras pakume näiteks 9 aastaks 0 marginaali on ja see laen on 30-aastane ja ta siuke keskmine eluiga on 10 aastat, siis tegelikult on ju oluline see, et mis see intress sul peale seda 0 marginaali on. Ai, see on hoopis teine muusika, et kui sul 1 aasta on marginaal olematu ja siis ta tõuseb järgmisel aastal. See on nii nagu see meediamajade tellimused, et esimene kuu maksa 1 euro ja siis edasi 10.99, mis iganes. Aga sa küsid mu käest, et miks ma jauran selle nii-öelda 1,5 üle, et kui seal on 0 sees, siis see mõjutab keskmist ja see anna sulle adekvaatset pilti. Sa ütlesid, et 1,3 on koos kampaania pakkumistega, eks ju, et see 1,3, ma räägin ikkagi püsivast lepingulisest intressist, mitte sellest, et 1 aasta on 1,3. Jah, aga lihtsalt Eesti Panga statistikas on sees need 0 marginaali kampaaniad samamoodi, mis siis mõjutavad seda statistikat. Aha, okei, okay. Aga lähme nüüd nagu korraks vaatame, tegin LHV kodulaenu kalkulaatori lahti. Tänane Euribor on meil nagu ta on, seda me muuta ei saa, eks ju? Võime arvestada, et 3,8, ta küll on vist 3,7 mingi lõpp, aga pane 3,8 sinna. Jah, ametlikult on ta 3,7,9,8 hetkel. Paneme 3,8. Paneme 3,8. Nii, kui me võtame 2,5 marginaali, siis on kuumakse 619 eurot. Mis summat sa vaatad? 100 000, vabandust, jätsin mainimata, 100 000 on laenu summa ja periood on 30 aastat. See on nüüd see, päris standard on tegelikult 25 aastat vist on. Võtame 30. Lasta olla 30. Nii, 100 000 on selline remonti vajav kahetoaline Mustamäe korteriks. Et see on see nii-öelda noore pere, kes stardikoht. Vähemalt pealinnas. Jah, absoluutselt. Et ise kasime, ise korrastame, ise värvime. Mees on 10 pöidlaga meistrimees, teeb köögi ka ise valmis, köögi mööbliseks. Nii, ja siis on kuumakse oleks 2,5 marginaaliga on 619 eurot. Kujutad ette, 619 kahetoolise korterastul. Nii, aga kui me võtame 1,5 marginaali, mis on tänane siis keskmine, nagu Kätlin juba... Võtame siis 1,6. Oota, Kätli, me oleme alla poole veel siit. Me oleme alla poole. Siis on 555, ehk siis 65 eurot on vahe. 65 eurot ei olegi nagu nii vähe, kui ta esmapilgul tundub, sest kui me korrutame selle 12, kes me saame üle 700 euro aastas, eks ju. Et see marginaal isenesest, nii aga kui me nüüd teeme testi, 5-5-5 oli siis 1,5 intressiga, aga paneme marginaali 9 ja ta kukub 5-2-4. Nii et selles mõttes siin mingil momentil hakkavad need numbrid, see on nüüd paarkend eurot kuus muutuma, et kui me jah, terve
protsendipunkti võrra nihutame seda allapoole , siis ta nagu annab tunda , aga kui me hakkame siin nagu komakohtade kalla liikuma , siis see efekt ei olegi nii suur seni , kuni see kuradi Euribor on nelja ligi . Ma arvan , et see Euriborist proovi korra niimoodi , et sa paned selle marginaali , paned 1,6 ja Euribori paned 2. ei , ma jätan ikka 1,5 , sellepärast et see 1,5 on ametlik statistika , et palju ma Euribori panen ? Paneme Euribori 2 , vaata , mis see vahe siis tuleb . Aba , 4,49. no vot . 4,49 ja juba me räägime sadadest eurodest kuus , eks ju . nii et tegelikult see , mis meil täna turul toimub , on hea , et pangad on intressisõjas , sest klienditurg . see on klienditurg , täpselt nii . Ja vot teemegi korraks kõrvale põike . Hästi palju on praegu laenude refinantseerimisi . Hästi-hästi palju . Ühelt poolt ma saan aru , sul on nagu ebameeldiv sellest rääkida , aga teisipidi me ju lubasime olla ausad ja otsekohesed , et no proovime . no proovime , on ju . mis sa nüüd küsida tahad ? et kui nüüd kliendil on vana laenuleping , kus on kirjas marginaal 2,5 ja ta maksab hambad ristis seda megapreemiumit , mis sa soovitad sellel inimesel teha ? kas panka vahetada , minna kodupanka ja hakata jalgadega trampima , et laske intress mul alla või äkki on sul mingi kolmas soovitus ? noh , ütleme nii , et minu soovitus ei ole ju väga erapooletu , et mina soovitaksin tulla LHV-st pakkumist võtma . Ära hakka LHV või mitte LHV ? küsimus on selles , et mida klient , kes on panga klient mida ta tegelikult tegema peaks ? jaa , nüüd ongi , see on niisugune hästi raske on nagu üldiselt vastata , et küsimus on , et millal selle laenu võtnud on , miks see marginaal selline oli , kas see oli siis oligi turutase siis selline ? siis oligi turutase selline , peaks olema nagu automaatne eeldus on ju , sellepärast et kui tal on mingi muu riskikäitumised või asjad , siis ega ta täna paremat ei saaks , on ju . Just , et kui see oli , kui ta tegelikult on väga hea klient , kenasti maksnud , palk on eeldatavasti tõusnud , sest selle ajaga , kui meil 2,5 oli ja praegu , on palgakasv olnud päris märkimisväärne . Ehk siis see samasugune keskmine palgakasv on olnud , varaväärtus on samuti kenasti tõusnud , siis sellel kliendil on väga suur tõenäosus intress alla saada . Kodupangas ? Kindlasti teises pangas , aga ka kodupangas ilmselt . ehk tegelikult kas metoodika peaks olema selline , et kõigepealt sa lähed , võtad konkureerivatest pankadest endale pakkumised peale ja siis lähed kodupanka ahistama ? no vot , no nii palju siis aususest , jah oota , kui ma tulen küsimustega sinu aususe kohta . Õnneks ma olen esimeses saates mina olen nagu puhas nagu prillikivi sina oled puhas nagu prillikivi , jah . no ütleme nii , et täna , mis kõige rohkem takistab seda refinantseerimist , on suured üleminemise kulud . just . ekspertiinangud , notaritasud . et siin , ütleme nii , et tavaolukorras väga ei päästa see , et ma lähen lihtsalt võtan teise panga nagu pakkumise . et loomulikult , kui turu keskmine intress on alla tulnud , klient on väga hea , siis see kodupank langetab seda intressi samamoodi . Ja pangad oma klientidest niisama nagu loobuda ei taha . Aga et miks see refinantseerimine on viimasel ajal kuum on olnud , ongi see , et on olnud kampaaniaid , kus klient ei pea seda ületulemise kulu maksma ja vot sellepärast on see läinud kuumaks . ja ka Eesti Pank on algatanud selle teema , et peaks saama nendest , ehk see turg peaks minema vabaks , et meil ei ole põhimõtteliselt , kliendid ei refinantseeri üldse , et minu meelest see eelmisel aastal refinantseerimise arv oli a la 300 lepingut . See on nagu megaväike . Ehk klientidel puudub võimalus kolida teise panka , kui talle midagi meeldib rohkem seal . ja nemad algatasid just need põhiteemad , et ühelt poolt lepingu lõpetamine maksab palju , teiselt poolt notaritasud on väga suured , et kuigi see notari roll hüpoteegi loovutamisel ei olegi üldse väga suur . no notaritel on muidugi oma arvamus selle kohta . ja kolmandalt poolt hindamised . jah . kus me jõuame sinu kapsaaeda , on ju . et kas klient peaks maksma üldse hindamise eest või tellima hindamise ja kas pank võiks seda ise teha ja kas ta võiks seda teha nii-öelda tasuta . ehk need teemad on tõstatatud lauale , nendest reaalselt kõige suurem kulu on notarikulu klientidele . miks ei tehta ? tegelikult isegi mitte klassikaline notaritasu , vaid tegelikult on kõige kallim kulu , on see hüpoteegi seadmise kulu , on ju . no ongi notar , noh kliendi jaoks on notaris makstav kulu , on ju . kliendi jaoks on ta tegelikult on need kaks erinevat asja , notaritasu ja hüpoteegi seadmise tasu , need on noh , nagu siga ja kägu , on ju .
et okei, ühesõnaga, meil on notaritasud, hüpoteegiseadmise tasud, ekspertiinangu tasud. Ja lõpetamise tasu. Ja laenulepingu sõlmimine tehakse nulliga, eks ju, ja pluss veel lõpetamise tasu, et kui sa tahad enne tähtaegselt lõpetada, siis sa pead 3 kuud ootama või siis selle 3 kuu eest intressitrahvi maksma. Eks ju. Ehk ühesõnaga, süsteemid või lepingud on nii ajuvabaks tehtud, et inimesel on odavam ja mõistlikum nagu närve mitte kulutada mõistlikum närve mitte kulutada ja käega lüüa, kui et hakata tegelikult üleminekut vormistama juhul, kui tegemist ei ole väga suurte summa vahedega. Just. Aga mida nüüd siis see tädi Maali, kes selle 100 000 on, tädi Maali nüüd kavata kolis maalt vahepeal linna, ja sellepärast, et maal enam tööd ei ole. Riike ja saldusreformiga ju kõik nagu, noh, untsu, et tädi Maali tuli Tallinnasse, võttis ka 100 000 laenu ja tal ongi see 2,5 on see intress praegu. Ja tädi Maalil finantsharidust ei ole, ta on mingisuguse keskkooli lõpetanud ja ta on muidu nagu tubli ja tark inimene, aga pangandust ei tea nagu midagi. Mida see tädi Maali, kes nüüd istub selle 2,5 intressi otsas, mida nüüd tema siis tegema peaks? Räägime nüüd tädi Maalile. Esimese asjana on kõige lihtsam tädi Maalil ikkagi oma halduriga rääkida. Ja mis ta siis ütleb sellele haldurile? Tädi Maali küsib halduri käest, et kas minu intressi saaks ka alla poole. Siis ta saab vastuse. Või pakkumise. Vastuset ei saa. Ei. Kaks varianti. Kas saab vastuse, et ei saa või ta saab uue pakkumise. Aga kas tädi Maalil oleks tark öelda pangale, et kui ma kodupangas, et kuulge, et ma käisin siin ühes teises pangas ja see öeldi, et ma saaks väga hea intressi, et näete sellise. See on nagu see, et... Mina ei kutsu üles inimesi valetama. Ei, no aga ta võib ju käia ka seal teises pangas enne. No ta võib käia loomulikult. Vaata, see on see Toyota efekt Eestis. Toyotasid müüb Eestis 2 ettevõtet, Elke Auto ja Amserv. Vabandust, et ma nüüd nendele kogemata reklaami tegin. Loodetavasti toimetajad annavad andeks selle. Aga et üks igavene peavalu on Toyota müüjatele. Agaremad kliendid teevad väidetavalt 4-5 ringi nende 2 ettevõtte vahel, et saada nagu hinnad maksimaalselt alla. Et ma ei nüüd kutsu üles neid pankasid kurnama ja ise ennast kurnama, aga võibolla ongi mõistlik võtta konkureerivates pankadest indikatsiooni pakkumine vähemalt. Ja isegi kodupank sulle lõpuks selle 0,1 kallima pakkumise teeb või 0,2% kallima pakkumise, siis noh, parem ikka kui mitte midagi, eks ju? Ei, no jah, ta taandub ju lõpuks matemaatikale, et kui sa võtad need kulud, sa saad ühelt poolt selle teise panga pakkumise ja siis sa võtad need kulud sinna juurde, et mis see ületulemine maksab, et sa saad nagu vastuse, et kas see, mis sul kodupangas on sinu jaoks hea või halb. Mis panga vahetamise juures head ja halb üldse on? Kui me räägime sellest, et inimene otsustabki oma tänases selles nii-öelda konkurentsiolukorras, millele sa viitasid, eks ju, et nagu sa ütlesid, klienditurg on täna. Mm-hmm. Et mis on panga kliendile need plussid ja miinused selles osas, et kui ta tõesti peaks panga välja vahetama? No ühelt poolt ma soovitan seda, kui see nii-öelda protsess ette võtta, siis valida endale ikkagi pank tervikuna, mis sulle meeldib. Sest noh, me ei muuda täna seda turupraktikat, et ma valin ühe toote siit, teise sealt, kolmanda sealt, sest see praktika on nagu ta on. Ja. Ehk et kui sa kodulaenu võtad, siis sa valid selleks oma kodupanga. Et vaadata ainult nii-öelda ühte parameetrit on minu meelest natukene liiga lühinägelik või ütleme nii, et me näeme, neil klientidel iljem ei ole seda rahulolu, et nad on valinud selle ühe parameetri põhjal endale selle kodulaenu ja kodupanga, aga tegelikult nad ei ole rahul, et valida ikkagi see pank, mis sulle meeldib, kus sul on mugav, kus teenindus vastab sinu ootustele, mis iganes ootused sul pangal veel on, kiirus, tehnoloogilised lahendused ja nii edasi, hinnakiri, et valida panka tervikuna, sest et see kodulaen on ikkagi see 10 aastat ikkagi väga pikk aeg, et kahjuks on kodulaenude periood pikem kui keskmised abielud, ehk et ja sama abikaasat ei vali ka ju ühe parameetri järgi, et võiks ikkagi vaadata ju tervikult või natukene suuremalt pilti. Head kuulajad, nüüd selle tüvi lause ja mõttega me vist võiksimegi tänasele saatele joone alla tõmmata, et keskmine kodulaen on pikem kui keskmine abielu.
paari nädala pärast uuesti. Ja siis grillime Peepu. Hunnik Pappi ja Suitsev Kinnisvara. Mina Peep Sooman, Pindi Kinnisvara müügipartner. Ja mina Kätlin Vatsel, LHV kodulaenu osakonna juht. Kuulmiseni. Kõike kaunist. Ilusat kevadet. Hunnik Pappi ja Suitsev Kinnisvara. Sooman ja Vatsel. Ausalt ja otsekoheselt kinnisvarast.